nxa ngakwazi uThixo sizokwazi ukuthobela nabantu bakaThixo. Amen. Hallelujah. Amen. Asizokwazi ukuthobela umuntu kaThixo. Hallelujah. Amen. That is why iBhayibheli kwakunomama phaya owehla nomyeni wakhe nonye umama wayengenamyeni enonyana owokugqibela. Beqoma ento sinasizisawutya nje ezi sogqiba sibe siyafa. Bambona uEli yehle senyuka phaya baqoma lo mntu lo mele enyuka ehla masimenzele i-upstairs indlu igumbi eliphezulu afika ngene kulo gqitha alale kulo. Amen. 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 Bamthobela kube bembona umuntu wangathini. Amen. Nangoku badine bambizele phaa wabuza uba ndinenzele ntoni na. Hallelujah. Amen. Bathi bafumana i-oil, bathi bafumana ukutya, bathi bafumana umnye ubomvu becinga ukuzophela nxa bathobela umntu kaThixo. Amen. Hallelujah. Amen. So ekuthobeleni kwakho umntu kaThixo ufumana into Bathixo. Hallelujah. Amen. So abantu bayayibhude ngonxa bengayazi uba apha ekuthobekeni kukhona umvuzo, apha ekuthobekeni kukhona uzuko. Hallelujah. Amen. So abanye abantu bangayi-attend konzi kanti baphose kukwamkela umoya wokuthobeka. Hallelujah. Amen. Umonje wamfumana ngakanisa umntu Yesu Kristu. Amen. Namhlanje sithetha ngomoya wokuthobeka. Amen. Hallelujah. Amen. Njengale vephelele besele uba wamkele isigcino-ntloko santoni sosizo. Hallelujah. Amen. Abanye beva njengala ndawo baphutha into ekuthiwa sisigcino-ntloko sosizo. Amen. I-helmet of salvation. Amen. I-bracelet. Into zonke nto zibhaliwe phaa but kufuneka uzamkelile. Hallelujah. Amen. Njengabafundi bakaYohana kwabuza uba njengoba nakholwayo namamkela na umoya ngcwele. Hallelujah. Amen. That means ngoso ukhoyo endlu kaThixo kufuneka uphinde wamkele ezinye izinto zaphi zakwaThixo. Into zakaThixo zonke zihamba step by step, bit by bit, one by one. Hallelujah. Amen. Awuvele nje ukuthi ufike namhlanje bese usazi yonke into bese uqoba hayi ndigqibile noba ngahlala endlini uYesu Kristu naye noba njani enkonzweni uThixo naye zininzi into ongazaziyo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba ungambuza ngoku umuntu angahanye enkonzweni uba ingabe wamamkela na umoya wokuthobela qomba yazi umoya ngcwele kodwa kunakuyamkelayo. Kanti nomtshela ivesi uzoyibona ibhaliwe kunceda imizekeliso uba umoya wokuthobeka. Amen. Amen. And isigcino-ntloko siyathini siyamkela. Amen. Hallelujah. Amen. Abantu baphelele ukwazi uba mna ndinayo uThixo, ndiyakholwa, andiseli, anditshayi, andenzi izono, ndihleli endlini kwam, that means ndiphelele. Akuphelelanga abo, seninzi ezishotayo. Amen. Hallelujah. Amen. Seninzi ezishotayo kakhulu. Noba umuntu angaprofeta athethe ngeelwimi ezintsha phaa kwakhe, ziseninzi. That is why ithi ke ngokwenye ingoma yala Nkosi singadeli iimfundiso zantoni zezwi lakho. Athi Yesu Kristu ukuba niyandithanda yigcine